Olá, kolega sira, mai fali lisaun foun. Lisaun ba ohin nian, ha'u sei hanorin imi oinsá imi bele sente konfortavel halo introdusaun ba imi-nia an iha Inglés, iha grupu nia leet. Tópiku ida-ne'e ha'u foti tanba imi barak loos mak husu ha'u kona-ba tópiku ida-ne'e. I ha'u komprende tanba ha'u mós foin aprende Inglés, bainhira ema haruka ha'u atu halo introdusaun ba ha'u-nia an, ha'u sente la nyaman, ha'u sente la konfortavel, i ha'u sente nakdedar. Tan ne'e mak ha'u komprende imi, i ha'u hakarak atu halo vídeo ne'e atu ajuda mós imi atu ultrapasa imi-nia difikuldade ne'e, hodi sai ema ne'ebé mak konfortavel atu halo introdusaun ba imi-nia an iha Inglés. So, iha ne'e ha'u sei hanorin imi ho maneira ne'ebé ke fasil para imi bele hatene lalais. So, mai ita tama langsung ba tópiku ida-ne'e. Hi everyone, my name is Juliana and I am a student at UNTL. Agora ita pratika hamutuk, maibé ita pratika neineik, atu nune'e bele fasil ba imi atu hatene oinsá atu pronunsia fraze ida-ne'e. So, mai ita pratika hamutuk. Hi everyone, my name is Juliana and I am a student at UNTL. Hi everyone, my name is Juliana and I am a student at UNTL. I'm originally from Lospalos, but now I live here in Dili. I am originally from Lospalos, but now I live here in Dili. I am originally from Lospalos, but now I live here in Dili. Besides studying, I enjoy doing volunteer activities during my free time. Besides studying, I enjoy doing volunteer activities during my free time. Besides studying, I enjoy doing volunteer activities during my free time. My hobbies are reading and making YouTube videos. My hobbies are reading and making YouTube videos. My hobbies are reading and making YouTube videos. My dream is to become an accountant. My dream is to become an accountant. My dream is to become an accountant. Thank you and nice to meet you all. Thank you and nice to meet you all. Thank you and nice to meet you all. Agora ita ko'alia lalais. Prontu? Hi everyone, my name is Juliana and I am a student at UNTL. Hi everyone, my name is Juliana and I am a student at UNTL. Agora, fraze tuirmai. I'm originally from Lospalos, but now I live here in Dili. I'm originally from Lospalos, but now I live here in Dili. Besides studying, I enjoy doing volunteer activities during my free time. Besides studying, I enjoy doing volunteer activities during my free time. My hobbies are reading and making YouTube videos. My hobbies are reading and making YouTube videos. My dream is to become an accountant. My dream is to become an accountant. Thank you and nice to meet you all. Thank you and nice to meet you all. Agora ita hato'o fraze sira-ne'e hamutuk dala ida hodi prodús sound ne'ebé mak naturál. Tanba bainhira ita atu halo introdusaun ba ita-nia an, fraze sira-ne'e ita sei ko'alia tutan malu de'it hodi sai hanesan konversa ne'ebé mak naturál. So mai ita pratika ida-ne'e. Hi everyone, my name is Juliana and I am a student at UNTL. I'm originally from Lospalos, but now I live here in Dili. Besides studying, I enjoy doing volunteer activities during my free time. My hobbies are reading and making YouTube videos. My dream is to become an accountant. Thank you and nice to meet you all. Finish! Good job, guys! Fasil to, ha'u espera katak agora imi sente konfortavel. Entaun mak ne'e de'it, ha'u espera katak imi aprende tiha ona oinsá imi atu halo introdusaun ba imi-nia an iha grupu nia leet. I ha'u-nia rekomendasaun ba imi mak oinsá ita bele ko'alia lalais fluent ne'e, imi tenke pratika. Liuhusi pratika mak foin ita bele hato'o an hodi ko'alia ne'e fluent, ou ko'alia ne'e lalais no mós la sala. Keta haluha mós komen iha kraik se imi iha tópiku ne'ebé mak imi hakarak ha'u atu halo vídeo hanesan ne'e para imi bele aprende hamutuk ho ha'u. Ba imi sira ne'ebé mak foin iha ne'e, benvindu mai ha'u-nia kanál. Ba imi sira ne'ebé mak subscribe ona, obrigada barbarak ba imi hotu. Thank you so, so much ba imi-nia suporta, imi suporta, subscribe, like, comment, share. Fó motivasaun maka'as mai ha'u atu kontinua halo vídeo hanesan ne'e ba imi hotu. Ba imi sira ne'ebé mak foun iha ne'e, seidauk subscribe, bele subscribe ona agora, tanba ha'u sei tau vídeo barak hanesan ne'e ba imi hotu atu aprende hamutuk ho ha'u iha tempu emerjénsia hanesan ne'e, iha ne'ebé imi labele sai ba liur hodi aprende, imi sei bele nafatin aprende ho ha'u iha ha'u-nia kanál ida-ne'e. Entaun mak ne'e de'it, ha'u sei hasoru fila fali imi iha ha'u-nia vídeo tuirmai ho lisaun foun. Adeus.